Hello, jatano tibor kaham. Bahai tongbai khakhai nor jata kaham no tongnai nang bo kaham no. Hingke tini hingke tiponi sim blouse tar khai tongo. Ko yago ani kurti nostong jakna no rawi tongo. Habano nukjakliya camera khaitani. Kakti tamu khaijak nor bai share kene nai tongdi. Hingke tabo hingke mono alu baja khai tongo. Alu kotok kotok khai beson no rui no baja khai tongo ta hingke sisi thok hingke norbo jotono try khainai di hingke omai ke sap jak comment khe sari hingke yango alu baja khai tongo nogo bo saisung si hingke aram nainai kwbanghay noti rok khai chai tongmani hinui khai tongo yango naidi ang muisa toti post rui tongo hingke mo hingke tabo sari wngkha hingke ba ani mwnai song ani buprangjak song ta borok paikha hingke ba dal bora khlai chalaina hinui nai chwng tabo dal bora swnamlai tongo hingke naidi dal bora holoi rika mane togoi rikha tei gora khai rikha ani mwnai bolte ani buprangjak ta hingke ang yango tabo oro piyaj rok moso rok rosun toriya tei som rok riwui nai akowai mo tabo bolai tongo dal bora baja khai chana bagui tabo tamsa bangkha chini yango pura watimang hingke ba sabsa para o wati pai comment khe sagari pura current kuron kwrui pura aswk jora wati faimang khe wati ni jora o hingke dal bora rok swnamjak khe bwsaksa aram phaiya diba thanda bo tongma jora o dal bora kutung swnamui chakhe ati hinui nai chwng bo wati manjakgui dukan o thangui nai dal pai tuui nai tabo dal bora chana bagui ui tongo swnamlai tongo tei yango ang dal bora huna bagui khaina bagui serna bagui bolai tongo bolai akowai thik khai paibai hingke tabo naidi eko baja khai nakha baja khai tongo tabo yang karai bo kormo ong tongbai khe tamo hingke karai kwtal o mane jekono manui baja khai haino wngthango hingke norok kichak nurkhairi karai sitra hai nukphano hingke tabo naidi eko munna naitokha yang khe ordek karai ja tasty ta cho ta बहुत टेस्टी है मां पूरा काम का है वहां का सो संतरी दाल बरस नाम साला चमोना ये देखो मैं गुड़ी खाता हूं गुड़ी खा तो फाइनली जों ताबो दाल बरस नाम पाखिया चालाय दङ ताबो ओइ बसा एसन चासा जा टेस्टी हो गया ना 그래 어떡하 사케도 चलो क्या बात है बात तो बात है ना बा होटल कहाँ Sampai ada sekalian. वो बच्चा बहुत मिर्ची भी है हंगे तबो दाल बरा रok chawai akowai paioi pra thuna nai tongkha hingke nadi jotono chawai akopaioi jani thuna thangkata ani nadi kwparo tam jani bothrai thesa thairu aske ji sawo saisa mali aske ji samani hingke norokbo sabu wati jora chwng haike dal bora rok swnamui cha comment khe sari hingke so norok bai ani swngnang sinai tini video ang asuk to kok bo sana rengya tam ke norok sai mano ang kok asa sana rengya hinui ignore khai di norok bai next video malai sinai bye bye.